et ministrio Deorum, comprehenderunt Iesum, et ligaverunt eum, et ligaverunt eum ad anam primum, ad anam primum. Erat tenim soci caepe, erat qui erat, erat qui erat, pontifex animus erat autem caifas, erat autem caifas, qui concilium concilium dederat Iudeis, qui concilium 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 dederat Iudeis, qui a expedit unum homine. Thank you.
Yeah.
accipite, accipite eum, vos et secundum ledum. Vestrem judicate ego iterum in praetorium Pilatus et vocavit Iesum et dixit Oh.
crucifigere te, et dimittere te. Non habere potestatem adversum meulam, nisi tibi datum esset te super. Propter rea qui mi traditit, tibi maius Amen.
Oh.